Ой, сөз ғой отанды сүйем деген, не тындырдың басымды еңменен. Оңай сөз ғой құрбыма, оңай сөз ғой отан үшін өлемін күйем деген. Өлім деген ерліктің қорегіме, өлмей-ақ қой бос сөздің керегіне. Егер отан сыңсыған орман болса, жапырақ боп жармасқың терегіне. Самал бол отанның салқындаған, сандуғаш бол сайратсын алтындалан. Семсер бол отанның қынабында, сертке ұстаса селт етпей жалтылдаған. Шетсіз, шексіз, қиырсыз ұлы дала, шуақ болып шашылмай жылынама. Сүй отанды шынымен сүйіп өтте, гүл боп қадал, ойна қырынада. Жүз толғанып, күніне мұң ойласам, ақ басталып анаммен шырайласам. Қалай оны сүйем деп айталамын, бірге күліп, қуанып, мұңаймасам. Оңай сөз ғой, отанды сүйем деген, іс тынбайды жанамен күйемменен. Өгей әке емес қой, отан деген, отанды мен атамдай емденем. Қайырлы таң, қазақ елі.